Jakä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä Bargazal dee kɛn pɛl in ɣöö dee kɛ gaat, dee kɛn ka kɛɛp alo dee kɛn ɛ decni. Kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ca jɛ lat in ɣöö ci kɛn gaat dee ka̱p kɛ buɔ̱m. Ɛ cäŋ ɛ gat mi ca kɛp ni jɛ buɔ̱m cɛ dee wä dee cikä. Ɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ. Ɛ cäŋ kä 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Go̱r ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe. Banɛ liŋ ni duɔl da̱a̱n ca dol kɛ kui̱ child soldier kiɛ gaat in kɔn tin ka̱pɛ kɛ buɔ̱m kɛ wädiɛn dɛɛca. Ca lat ni ɣöö ci ŋuɛ̈ni kiɛ gaat tin tuani tin te rɛy wec ja̱a̱ni kä Western Bargazal. Ci kɛn lat ɣöö jiɛth lɔcdiɛn kiɛ gaakɛ kɛ kumɛ ɛn ɣöö la ka ka̱p kɛ kɛ buɔ̱m. A ŋot kɛn kɛ kuɛɛ. Ci kɛn gaat tin kui̱ runkiɛn dee kuɔk ɣöö bikɛ wä dɛɛca. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci gaat tin kui̱ runkiɛn jɛ lat ɛn ɣöö ka̱p kɛ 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 buɔ̱m kɛ wädiɛn dɛɛca. Ɛ kɛn kɛn ɛ nhɔk. Kä ɛ kɛn ɛn ɛmɔ ca cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ca jɛ bath rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ ruac ɛmɔ lat ji̱ UNMISS kiɛ nɛy tin kɔn tin gaŋ kɛ gaat kɛ ɣöö ci kɛn ti bɛc bɛɛc bi jek ɛ ŋot kɛn kɛn run tin kɔn tin dee raan cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Ɛ kɛn kɛn ɛ cop. Ci ji̱ UNMISS ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn kɛ gaat kä ci kɛ duɔl ɛmɔ ci kɛn ɛ lat rɛy wec kä Bargazal. Kɛ kui̱ gaat in tuani kɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n ɛn ci kɛn dee wä dee cikɛ kɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n ɛn dee South Sudan ci kɛn gaat ci kɛn dee kɛp kɛ jɛ. Ca South Sudan People Defense Force ala kumɛ South Sudan kɛnɛ SPLM, kɛnɛ SPLM-IO. Ca kɛ thiec ɛn ɣöö yɛn tin kɛ gaat ti cia kɛp kɛ buɔ̱m ti mɔ la decni ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca kɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi guic yɛn ɛ kɛ ɣöö dee yɛn gaat ti tuani dee yɛn ka kɛp ɛ bi yɛn kɛ jakä ja̱a̱k bi ka decni. Ɛn ɛmɔ guic yɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci kɛn lat ɣöö nɛmɛ kɛn mi thuɔɔk kiɛ kɛn ɛ gaat kɛn ɛ kɛ min kɛp. Ɛ lo̱ kɛn ni mɛn ca lat ciɛ thuɔ̱k. Ci South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO ci kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ gaak. Kɛn thilɛ kɛ gaat ci kɛn kɛ mi naŋ rɛy dɛɛca ni mëë danɛ ku ko̱r South Sudan ko tuɔɔk ni ruɔ̱n 2013. Kɛn ni thilɛ gat mi ci mi ben kä barak decni kiɛ gua̱th dan ti decni thi̱n kiɛ gat mi dee ku lar ni wä gat ɛmɔ i̱ ba dec. Ci ji̱ UN jɛ lat ni ɣöö dee kumɛ South Sudan mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɛn pɛl. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö tëëkɛ ruacni ti ŋuan kiɛ ca ŋa̱c jɛ ni ɣöö tëëkɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci wä ɛŋot ka̱n South Sudan ka̱n ni jek ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti ca kɛp ala decni ti ta̱a̱ni. Min kualɛ cɔl i̱ child soldier. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö ŋot ɛ thi̱n mɛni tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan, kä ca jɛ lo̱k ɛ kumɛ UNMISS kiɛ kumɛ United Nation ɛn ɣöö ca gaat ti tuani ca kɛ dee kɛp ɛ ŋot runkiɛn kɛ kuɛɛ kɛ ɣöö bi ka decni. Nɔmɔ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bi gaat bi kɛn decni rɛy wec kä South Sudan. Ca nɔmɔ ca thiec ɛmɔ ca jɛ ka̱m raar kɛ kui̱ wec South Sudan kɛn kum in da̱ŋ rɛw tin te ko̱r South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO ca kɛ thiec ɛn ɣöö cua gaat cua kɛ jakä ja̱a̱k bi ka decni ɛ ŋot kɛn kɛ kuɛɛ. Gat mi tɔt mi ŋot run kɛ kɛn kɛn lɛm cɛ diaal dec. Kɛ ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö kɛp kɛn gaat duäc kɛn kɛ mi ci gat a lo̱k ɛn ɣöö wëë dec kä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn gua̱a̱th dan ca dol thi̱n. Ɛ jɛn dan dee kɔn i̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal.